na playa wesi picula di oro Viva na mi porta mi po viva rubite Dalia ta stimami anto mi tambe ta stimele Dalia ta stimami anto mi tambe ta stimele I asina mi por hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma Dalia ta stimami mami tambe ta stime Dalia ta stimami mami tambe ta stime Sata ki casina Dalia mira na mi culpa Dalia mira loma Dalia ke mira mi ma Dalia ta stimami anto mi tambe ta stimele Dalia ta stimami anto mi tambe ta stimele I asina mi por hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma Yo mi Dalia mi Fundashon Históriko Kultural Boneriano, Fuhikubo, no ta graba solamente herensia, nos ta purba reskatá tur kos. I un punto hopi interesante den nos trabou ta pa bai sierto sitionan na Boneiru anto hasi grabashon. Nos ta traha un serie di programa di sitionan religioso na Boneiru. Tin bianan ta bisa tambe sitionan di deboshon di Iglesia Katóliko, imágennan di santu, gruta, etc. Awe nos ta bay pasa e promé programa den kuadro di un serie di programa tokante sitionan di deboshon. I den e promé programa aki nos ta keda den playa. Nos invitado ta Acólito Félix Nicolas. Félix ta un persona ku ta hasi hopi trabou pa misa San Bernardo na Boneiru i kuné un persona ku konosementu amplio riba e tereno aki. Nos ta bai diferente sitio kuminsando den kurá di konvènt, ke men den e kurá di e kas òf e konvento di sùrnan di Roosendaal na Boneiru. Einan nos ta bishitá promé un imágen di Bírgen Inmakulata Konsepshon, un imágen tambe di Heilig Hart van Jezus. Anto despues nos a bai den e lugá ku ta konosí antes komo Julianaplein, ku awendia ta konosí komo Rotonde Sùrnan di Roosendaal. Einan tambe nos a sigui graba entre otro imágen di Stella Maris i tambe un otro imágen di Heilig Hart van Jezus. Esei ta e tópiko awe den nos programa Herensia. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Un dje imágennan aki ku ta hopi skondí pero ku ta ei ta di Inmaculata Concepcion, Birgen di Inmaculata Concepcion. Mi ta huntu ku Felix. Felix poko tempu pasá den un kaminata ku nos a tene a duna un splikashon hopi interesante riba e imágen aki. Felix, Inmaculata Concepcion, konta mi algu di e konsepto aki. Si, danki Boy pa mi por duna algun splikashon. Inmaculata Concepcion di Mama Maria, Mama Maria ta e persona escogí pa Dios pa bira mama di su yu, di nos Salbador Jesucristo. Pues, un persona ku ta bira mama di Jesus no por tin piká. No por tin piká manera ora nos nase, nos ta nase ku piká mortal. E echo di Adam ku Eva ya ku nan a desobedesé lokual Dios a pone orde riba nan den Paraiso. Pues, mama Maria tabata prepará for di promé ku su nasementu ya kaba pa nase sin piká. Esei ta inmakulá ta nifiká ku bo no ta bo no tin mancha. Anto Iglesia Katóliko na dado momento na 1854 a bini huntu i a un dògma a wòrdu skibí. Nos sa ku dògma. Un dògma? Si. Kiko ta? Un dògma ta un regla, algu ku iglesia ta ta bini kuné ku nos komo fielnan pues den den tur religion por tin un dògma ku no por kuestioná. Te mende bo no por bai na bisa ku esei no ta bèrdat. Te mende ta bini reglanan, anto esaki ta un di dògmanan ku Mama Maria a nase inmakulá, sin mancha. Pues na su konsepshon pues e tabata kreá sin mancha. Na su na ora ya su mama Joaquin ku Ana a procre'é, e tabata procreá sin mancha. Kon ta posibel? Biológikamente. P'esei, p'esei, p'esei iglesia ta hasi estudionan, ta p'esei ta bini un dògma, ke men di ku algu ku nos ku nos sensia humano nos no por bai kuestioná. Anto esei iglesia ta denominá nan komo un dògma. Anto e ta wòrdu pasá den Iglesia Universal, ku ta nos Iglesia Katóliko, ku nos ta studia, ku nos ta keda haña den katisashinan, den nos katisashi di Iglesia Katóliko, ku desde 1854 nos katólikonan, nos kerensia, nos fe ta bisa nos ku Mama Maria a nase totalmente birgen, inmakulá, sin mancha. Fe di fe di antes esei tabata e pensa. Pa realisá òf iglesia ta realisá ku ta difísil si pa e hende komun kere esei. Ta ta Meskos ku meskos ku kreashon no. Klaro, si, klaro ku nos nos mentenan chikitu nos nos no por pone nos mes kon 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 esei por sosodé, pero despues bo ta bai mira ku tin hopi hopi milagro ku ta pone nos kere ku esta saserdotenan ku ta hasiendo santu sakrifisio di misa, santu eukaristia, no ta kere e presensia real di di Kristu, kurpo di Kristu den nan man huntu ku nan. Anto kiko ta pasa ora ku ta sosodé un milager? Bo e e pan ta kambia den un hostia ku sanger bibu ku ta ku ta mancha nan dilanti. Pues. Pero tin hopi imagen, den misa mes tin di imagen di di Maria, pero esaki ta enfaticamente un un imagen pa simbolisa La Virgen Inmaculata Concepcion. Nos sa ku rònt mundu hopi pais a haña imágennan di Mama Maria. Den otro okashon nos ta bay papia di otro imágen, Mama Maria Strea di Laman, Stella Maris, no? Esei tambe, bueno, e tin su mensahe. Mama Maria di Guadalupe, Mama Maria di Fátima. Dus Mama Maria na vários okashon a aparesé na vários hopi bia muchanan. Pa mustra nos ku ta Hesus su Yu ta esun ku nos mester kere den dje i nada otro. Pues Dios mes a permití esei sosodé ku mama di su di su Yu ta bini na mundu na vários okashon, e ta e ta mustra e ta duna su presensia. Anto esun di mas grandi ta na Fátima 19 17 kaminda bo tin ya bo tin filmashon, ya bo tin potrèt. Ku bo tin pruebanan ku e aparensia ta real. Ku bo ta mira e aparensia. Si, bo ta mira, bo ta mira e, bueno, bo ta mira e e muchanan den orashon, den éxtasis. Bo ta mira e imagen. Bo ta mira e e algu ta pasa, un un kande, algu ta pasa riba e e mes e mata ku e ta e ta aparesé riba dje. Pero e e e kos di mas grandi ku el a hasi na 19, 17 ta e solo ka hasi un buelta, a hasi un gira. Kos ku bo no por kaba splika esei, pues e hendenan ku tabata asina inkredulo, pero ku tòg ker a bin mira ku ya ei na e momento ei tabata miles, no? Anto nan a dado momento ku awaseru a kai, nan tabata papa mua, I despues di e aparishon nan ta seku seku. E milagro di mas grandi ku ta kuminsá deskribí ku detayes, ku potret. Bo tin dos, bo ta bisa Fatima ta ta un siudat òf un mucha muhé ta ta òf? La Virgen Fatima ta na Portugal ta un siudat. Siudat. Pero bo ta den Coromoto. Coromoto no ta un siudat tòg? Ta No, ta ya ya e ta bai aparesé na un kasike, kasike di Coromoto. Ya ta Lourdes, Lourdes tambe. Si, Lourdes ta un pueblo. Lourdes tambe ta un mucha muhé Subidu, Bernadette Subidu tambe ta un mucha muhé ku tambe ta un wardadó di di bestia. Hopi biaha ta nan ta nan ta wardadó di karné di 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 manada di di bestianan ku ta kuida. Anto na e muchanan simpel aki, kualke mucha simpel ku ku no ta ni studiá, nunka bai skol, te pa bisa ku tene ki mi ta Maria, lokual el a bisa ori na Bernadette, mi ta Inmaculada Concepcion. Anto bon ku bo ta hiba mi nan pasobra ta e momento ku Maria a bisa su nòmber ken e ta. Anto desde e momento ei e ta konosí Birgen Inmaculada Concepcion. Anto ori tur e obispunan ku pastornan na dado momento nan mester kere pasobra e mucha no tabatin estudio. Ku e por a tende un oito di diesocho 54 ku a bira Mama Maria bira Inmaculada Concepcion ku ta aseptá for di ocho di disiember ta e dia ku nos ta selebrá e fiesta ku ta rekordá Mama Maria Inmaculada. I na Boneiru tin mas sitio ku tin. Kua kua sitio mas tin? Na Kaya Papa Cornes antes tambe tabata yama ku Nigenaweg tio nan a establesé einanan na e E kapia ku tabata na e tempu ei a lugar di hasi yoga, ku nan a tuma e lugar di yoga, pero tabata un lugar di deboshon. Lugar di deboshon ta lugarnan bendishoná. Nos tin vários kapia akinan na Gruta di Lourdes, Kapia di Fátima, Hesus Miserikordioso. Ta sitionan bendishoná pa por hasi misa tambe, no? Fuera di orashon bo por tene un santu sakrifisio di misa òf nos ta bisa awendia Eukaristia. Pues esei tabata, esei ta na Antriol pariba. Oh, a lanta einan, pega ei. Claro, mi na, mi Ken tabata atendé ku e imágen? E imágen ei, Shon Ye, ku ta e bisiña parti pabou, si nos ta kore den su direkshon di bai Antriol pabou, dice bisiña pega ei tabata tira bista riba kapia. Dus Shon Ye, segun mi ta mester su fam ta Yanga, no? Yanga. Si, si, ku mi ta kòrda ku. No, e lugar ei ta interesante, no? Ta den konbento, akinan tambe ta pegá ku un konbento. Si, si. Ke men, mi ta asumí ku e imágen aki lo ta ta efi tempu ku nan a traha e, e, e Si, si e nos lugarnan aki, no? Si nos por mira bon, ya, e, e, nan a hasi un korekshon ariba e, e, e totalidat, anto bo ta mira ku e, e aña ta mas o ménos marká diesnuebe kuarenta i ocho. Ta dia ku e kapèl aki tambe a keda konsagrá. Ta mesun aña ku nos misa San Bernardo ku tambe ki ratu nos por papia riba dje, tambe a keda bendishoná, konsagrá dor di Pastor Kramwinkel. Pues mi ta asumí ku ta fe di e temporada ei tin deboshon na Maria Inmakulata den e sitio aki, ku ta mas o ménos e tempu ku nan a renobá e San Francisco Hospital ku tabata anteriormente ku Kas di Grandinan. O Felix, mi ta mira bou na e pia di e imagen algu, mi sa ta un kolebra e ta, mi ta mira, mi ta distingui un kolebra, kiko esei ta simbolisá? Si, semper Mama Maria ta ora nan ta traha su imagen, den e kaso aki sigur ku e esun Inmakulada Konsepshon, Ke tin ku Dios tin dominio riba tur maldat, riba e demonio, riba diabel, nos ta menshoná su nòmber, i ta pone ora e kolebra bou di pia di Mama Maria ku ta trapando e hopi bia e kabes, ku e no tin esei no tin poder mas riba dje, ku el a el a bira mama di Hesus, pues e Dios a dun'é e poder di trapa diabel. Mende ora e diabel ta si tin ku muri bou di su pia e ta e ta traha asina si. Mi acorda no Felix mi ta sirbi misa ku ta tin yen kantika dedica na Mama Maria, Mama yen di tur clemencia, Mama mas pura, si mi no ta ekiboca ta tin un di Mama Inmaculata tambe of no? Si, den nos Misal di Pueblo number 271 nos ta e kantika Inmaculada Maria ta of nan ta skibi simplemente Inmaculada. Ku ta bisa Inmaculada Maria. ta nos Santa Mama Purísima, O Maria Virgen, Yu skohí di Dios, Maria pidi Hesus pa nos. Anto asina ta sigui tur e kupletnan, ku e ta trono di sabiduria, e ta kaminda Verbo a enkarná, e hermoso porta di shelunan, perfekto obra di Dios su man. Anto gosa, o Mama di Salbador, di nos kantikanan na bo honor. Ai warda nos semper nos kurason i kurpa puro di tentashon. P'esei atrobe e ta trapa e diabel ku semper ta bini na tenta nos, pero si nos invoká Mama Maria pa hiba nos na Hesus, e ta yuda nos pa nos por bringa kontra tentashonnan. Nos ta akinan Felix dilanti otro imagen, Heilig Hart van Jezus, ik vertrouw op u, net dilanti di e kapel di San Francisco den Correa Hospital, manera nan tabata bisa antes. Un imagen asina aki, kiko ta su nifikashon? Pasobra nos nos konosé Hesus na krus, diferente otro forma, pero esaki ta enfatikamente Heilig Hart van Jezus. Sí. Bueno, si nos observá den pecho di Hesus, e kurason ku a wòrdu traspasá pa e lansa di e sòldá, nos ta mira ku e ta e ta bini dilanti, no? Ke meni e atenshon ta realmente riba e kurason di Hesus, p'esei ta Heilig Hart, e kurason dibino di Hesus. Pasobra el a bisa nos den tekstonan ku meskos ku San Pablo ta bisa tende ki nos mester kambia nos kurason di piedra pa un kurason di karni, ku nos tin mas amor pa otro, no? Anto ke mas mihó di ofresé nos su kurason i ofresé su sanger dor di muri na krus ku nos Señor Jesucristo. P'esei e kurason ta bin dilanti, Divino Kurason. Anto tambe e iglesia ora a mira ku bèrdat e imágen òf di krus e kurason di Hesus ta hopi importante pa e fe pa mustra ku Hesus ta yama nos atraves di su kurason di su sanger ke ke ofresé na nos. Anto ora a kuminsá di e imágen aki Sagrado Kurason ta un deboshon ku ta basta bieu tambe por ta den siglo diestres ku a kuminsá ku e baimentu tras di e kurason di Hesus. Anto a bini un santu, Santa Margareta Alacoque, si mi ta bisa e nòmber bon dispensa, pero e santu aki a haña un apareshon di e kurason di Hesus brotando e sanger ke men di e alegria el a sinti ku ora el a haña e apareshon aki ku e Hesus su kurason ardiente ku amor. Anto ora el a skibi algun reglanan tokante di e kurason di Hesus ta p'esei ku un di nan ta bisa ku nos mester ta habri pa nos próhimo, nos mester Konfia den e Sagrado Kurason di Hesus. Anto p'esei mi por imaginá ku e sùrnan, ku fraternan mas tantu e sùrnan tambe a tuma e imágennan aki i nan ta proménan ku a bini na Boneiru ku ku asuntu di enseñansa keseinan i bin traha na nos hospital San Francisco. Ora bo a bin haña e imágen aki den tur e kuranan di skol. Nan di Boneiru ku skolnan katóliko i tambe den e konvènt, den kura di konvènt. So nos ta para banda di e konvènt di e sùrnan. I na Rincon tambe tin? Mi no ta tin, sigur ta tin, mi por bisa kasi 100% ku ta tin un imágen di Sagrado Corazon, pasobra sùrnan tambe dominá e parti di parokia di ke men enseñansa anto banda di misa di Rincon. Pero segun mi sa mas fico e skol San Bernardo yo tabata pone parti di pabou den cura di skol San Bernardo y den cura di San Dominicos si boy tambe ta corda den e hoeki mas na mas na zuid den hoeki ta tin un manera un parke anto e Sagrado Corazon grandi cu awendia nos ta haña alto para den Santana Catolico na playa ora nos ta pasa e caminda grandi nos ta mira para riba un di e keldernan. Esei ta e Sagrado Corazon ku ta para na skol Sint Dominico. E perforacion di Hesus su su curason cu un lansa, toch el a sigui biba, ta mete un dogma? Señor a muri, no, na final nos ta corda cu ora Hesus ta na cruz, ora e solda a mira cu Hesus a muri caba, so normalmente pa un un hende cu nan ta crucifica pa e muri mas lior nan ta kibra e pianan. Anto el a kibra e pia di e dos otronan ku ta akompañá e dos ladronnan banda di Hesus. Pero el a mira ku Hesus ya tabata kabes na banda kologá, anto el a ku su lansa el a habri kurason di Hesus. Anto a sali awa, nan ta bisa awa ku sanger kore, ku esei ta nos Santa Eukaristia tambe awendia ku den e kalis di biña ku ta E ta transubstansia ku ta bira e sanger di Kristu na momento di Santu Eukaristia, konsagrashon, i e pan ta bira kurpa di Kristu. Pues, hopi importante ku Hesus ta ofresé su kurason, su amor pa nos tur. Anto bo ta hende iglesia na nos diósesis anto na Kòrsou, na Yahweh tambe tin un parokia ku ta dediká na Sagrado Kurason di Hesus. Anto mi no sa ku na Aruba. Un par di kosnan. Patras a pone ku ta di diesnuebe trinta òf kuantu? Diesnuebe trinta, si. Diesnuebe trinta. Ke mester ta kinan promé ku nan a konstruí e kapèl? Si, no e no e konvènt. Konvento ta mas promé, no? Mas promé ku e kapèl. E kapèl ta supuestamente na añanan 46, 47 ora nan ta konstruyendo e e misa di playa. Kisas nan a usa mesun, mi no por bisa esei fiho, nos ta bezig ta studiando esei ainda tambe tur e detayes, pero e kapèl a wòrdu konsagrá na e mesun aña ku nos misa di playa na aña diesnuebe kuarenta i ocho. Ta p'esei nos ta mira ku e imágen di Inmakulada Konsepshon den mesun kurá aki tambe ta menshoná e aña 1948, ta den e aña ku e kapèl ta bendishoná. Pero klaro ku e señornan tabata den kas aki. Despues ku a biba otro kaminda, nan a traha e konvènt aki ta den mesun aña mas o ménos ku ora nan a habri e e hospital aki nan a bin biba aki nan. Tin un tin un emblema einan den banda ei, mi sa kiko e ku bo sa ki ta nifiká? No, no, e ta. Parse un krus pero e no ta. E tin un forma di un krus pero e tambe ta un flor. E tin un e tin un imagen di ya un flor, mi no sa e estilo ku nan a trae, anto ku nan a usa e holandes tambe mi ta mi ta asumí ku e tempu ei tur e señornan ku nan tabata ta holandes, nan a pone ei de hart van Jezus, ik vertrouw op op u, nos ta bisa Sagrado Corazon di Jesus nos ta konfia den bo. Anto tin un fecha djabièrnè ta ta pone pa. Dediká na Sagrado Corazon Tur djabièrnè? Tur djabièrnè ku ora bo na misa, misanan di djabièrnè anto prinsipalmente den yüni, ora yüni a bira e luna dediká na Sagrado Corazon di Hesus. Anto por ta nan ta selebrá di di tres, bo tin wak di tres djabièrnè di luna ta ta dediká ora na Sagrado Corazon di Hesus. Ki mas kos bo kier a bisa den e imagen? Esaki ta completamente blanco, esun den den Santana ta pinta. Sí, e ta pinta, ya, esei ta un idea di e esun ku ta doño di di den kas ki ora ki ta Maria Dal pa nan duna mas resplandecer pero mes ta hopi biaha Hesus tin un mantel bisti anto nan ta pone mantel sea kòrá òf un oraño asina aki nos por mira den E otro kamindanan ku tin imágen di Sagrado Corazon ku ta duna mas tinta na e e awor ku bo no ta mira diferensha di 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 su kurpa ni di e paña ku tin e tin rònt di su kurpa ta totalmente blanku pero normalmente no e no ta asina e ta e ta parti bo ta mira e kurason kòrá anto mi tin ku bisa tambe e Sagrado Corazon si bo a ta kòrda den kas di nos grandinan bo no por drenta un kas katoliko antes ku bo no ta haña un imágen di Sagrado Corazon. Si e ta un maki directamente parti ariba, e borst beeld parti ariba, of di e imagen di corazon grandi, pero mi ta corda den mayoria cas di nos grandinan bo ta haya un imagen di Sagrado Corazon pasobra e casnan ta nan ta wordo bendiciona cu un imagen ora ora tin presencia di e ta pa e proteccion di e famia na Sagrado Corazon di Jesus. Wak e imagennan aki semper nan ta mesun cos ke men ku Jesus e Imagen ku e dede asina, dede bou. Sí, esei esei sí ta esei sí ta imagen di Sagrado Corazon ku su man habrí ku e e dede di Hesus. Ku ta mustra e importansia ku konfia den su Tata. Mi por imaginá ku e ta mustra na shelu, anto ku e ta e ta habri e ta habri su brasa pa nos, pa risibí nos. Pero e imágen di Sagrado Corazon di Hesus ta asina, e ta e ta habri su mannan pa mustra e e kurason habrí, pero tambe ku e ta e ta kla pa risibí nos, pa duna nos su man. Anto ku Tata ta e ta imágen di Tata tambe ku ta spera riba nos. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Nos ta para akinan Felix na loke nan tabata yama antes Juliana Plein. Anto ora ki e ta rotonde Surnan di Roosendaal dilanti anterior Sint Bernardus School. Akinan tambe mi ta mira nos a papia kaba tin un imagen di Heilig Hart van Jezus, Sagrado Corazon di Hesus. Awe esaki ta un tiki diferente, e mannan ta otro ku loke nos a mira anteriormente. Si, esaki esaki ta su mas original bo por bisa ku ta wòrdu traha i saka na potret bo por bisa esaki ta mas usá. Manera nos a bisa ku Hesus ta ku e brasa e mannan habrí e ta mustra tambe su heridanan ku el a sufri pa nos. Anto nos ta bai enfoká riba e kurason na su pecho ku ta e kòrá grandi, e kurason ku a wòrdu traspasá pa e lansa, awa i sanger a basha pues i esaki ta e bo ta mira ku ta mihó e ta mas o ménos e kolónan pintá tambe ku semper Hesus tabata bisti tòg un túnika ora di su ora wòrdu kastigá despues na su morto tambe ku nan a tira lòt riba dje. E tin e esei tambe bisti ku meni. Esaki ta bunita proyekshon di Sagrado Corazon i e tabata aki na skol di San Bernardo, Sint Bernardo School, e tabata pone mas e kanto di kura entre e skol ku e konvent. E nan a tin e pedestal original i skol bestuur a move na momento ku nan a hañ'é, anto nan a dun'é un lugar di honor aki na nan den kura di skol bestuur. Herida ta hunga un ròl hopi importante. Manan di Hesus, kurason di Hesus. Tin mas ehèmpel asina ki di otro i. Sí, persona ku a risibí santu ku a risibí sigur sigur. Nos a papia di San Francisco ta un di e bo por bisa e promé santunan ku a risibí e stigma nan ta yama nan, e heridanan tantu den pechu komo na man ku na pia. Anto kinan a mustra mira esnan di den man di Hesus, i ke ta mustra ku ta pa e heridanan santu aki mi a muri, pero den kaso di kurason di Hesus e kurason ta esun ku ta mas proyektá, pero San Francisco sigur a risibí e herida, anto e heridanan aki ta hopi doloroso. I Padre Pio tambe, si nos por buska na Google e pelíkulanan di Padre Pio i San Francisco, pero Padre Pio bo ta mira kuantu e e e santunan ku e a sufri ora nan ta haña e bo por bisa e éxtasis, e e e dolornan. Anto ku kon Padre Pio a skonde semper ku su mannan ku ta bendá òf ku e ta usa hanskun ku no ta ripará i nan no ta mustra na tur persona. I ta un sufrimentu ora esei ta ripití den anochinan. Ku nan ta haña dolornan ègt ku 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 ta wòrdu klabá no. Esei ta nos nos ta yama nan e stigmanan di Hesus su su heridanan, tantu den pechu, den bumbannan i na na nan pianan. Tin korona tambe riba su su kabes. Si, si. Korona p'e ta duna na rei, e e e rei Hesus e rei di tur sentro, e rei di nos mundu i hopi bia bo ta mira e santunan tambe ta ku un korona radiante. Ku ya e e e gloria e e den kaso Hesus ta e e e rei riba riba nos tur. Prome ku mi papia di imagen, hopi biaha nan ta bisa imagen ta idolatria. Iglesia Katoliko ta promove idolatria, bo ta adora un imagen, bo ta sende un bela bo dje, anto bo mester sa. Ta bisa ku bo mester adorá un imágen. Sí. Sí, nos no ta, nos katólikonan no ta adorá niun imágen. Nos ta duna rèspèt, meskos ku nos tin potrèt di nos mama ku tata den nos kas, ora nan tin sierto aniversario nos ta saka prenchinan, nos ta regalá eseinan. I no, nos ta bisa ku nos ta tòg nos ta hinka rodia, nos ta venerá e imágennan di nos mayornan. Anto asina nos tin imágen di Mama Maria, ta úniko ku nos ta venerá ta Jesucristo. Ke men di e e ta akinan bo ta mira ku e ta un un eskogí di Dios, e ta karga e e e niño, e ta karga Hesus den su brasonan. Stella Maris tin un nòmber tambe. Bueno, e ta Stella Maris ta nomber ya e ta latin no, Stella Stella ta strea no, strea di laman, Maris Maris ta laman. Bo por bisa ku e Maria tin hopi nomber, ora nos ta lesa e letanianan di despues di rosario bo ta lesa un letania bo ta haña tur e nombernan. Di di ku ta duna na na Mama Maria. Anto un di e nòmbernan ku nos konosé Mama Maria ta e strea di laman, e e e faro, ke men esun ku ta indiká nos na na su Yu Hesus. Al final e ta mas importante ke ta karga Niño Hesus, pero manera nos a bisa na e misa aki, e importante e e imágen aki a keda pone kinan dor di Pastor Daniel. Den su temporada nos sa ku Pastor Daniel ta den añanan nobenta. Den prinsipio 2000 Pastor Daniel a traha na e parokia aki despues el a bai Aruba. Pues el a nos sa ku e edifisio aki tabata un tempu un supermerkado i ku e iglesia a permití e uso komo un supermerkado kombone Domus. Akinan nan tabata tin un kooperativa ku tabata bende kombustibelnan mas barata. Pero despues e pastor a, den caso ki pastor Daniel a pidi si e por haña e edificio bek. Mi ta kere tambe comercio lo tabata drai malo cu cierto cambionan aki banda di misa, anto ora nan haña necesario cu a pidi edificio bek pa tene un como un centro pastoral. Pa un mester ta tin mester di lugar pa reunionnan. Bo tin misa pa misa, adoracion keseinan, pero bo mester tin un lugar tambe pa educacion, pa catesashi. Anto ora i a pidi pasobra no ta tin. Awor ki parokia tin mas edificio, pero e tempo no tabata tin asina tanto edificio. Anto nos sa cu ora misa ta wordo renoba, drecha di verf, mester tin un otro caminda pa bay. Anto e centro pastoral ke sirbi hopi pa e misa auxiliar. E temponan e tambe ku a traha e misa aki, ora a basha e misa original abou, tambe e misa tabata wòrdu selebrá aki den e edifisio aki. Pues e lugá aki, Sentro Pastoral ta un lugá bendishoná pa misa. Pues ora a yega un momento ku Pastor Daniel, bisa na prinsipio di 2000 aña, el a pidi e edifisio bèk, el a haña bèk. Anto el a haña importante pa pone imágen di Mama Maria. Komo e foko, e faro di di nos iglesia pa mustra riba Hesus. Anto e mi ta kere. E yu ta Hesus. Si, e yu ta Hesus. Anto e imagen di Stella Maris ta asina ke ta keda presenta. Anto e e ta el a pens'é bon ami ta haña ku komo atraé e pueblo na Hesus, anto nos no por ta haña Hesus den misa. P'esei bo ta haña San Bernardo ku tabata un fanátiko, un fiel siguidó di Mama Maria tambe ku atraves di Mama Maria por ta yega na Hesus. Mi ta kere kombinashon el a el a bin ku e imágen aki i pone serka di e misa i den e edifisio aki pa dun'é un un resamble, komo bisa un un aparensia katóliko atrobe. I no antes ku si bo pasa kinan ta supermarket ta skibí asina grandi Domus awe nos ta bisa nòmber pasobra no ta eksistí mas. Pero pa bo mira ku no bo ta den kurá di misa i bo ta den serkania i e ta algu katóliko. Dios ta p'esei el a pone e imágen aki i no ta tin mihó imágen pa bo pone e strea di laman esun e faro. Mama Maria, pasobra nos tin sin tantu imágen manera nos a papia kaba. Seis na Kòrsou tambe segun mi ta Stella Maris, no? Stella Maris ta un nòmber hopi usá pa kaminda nabegantenan ta bai. Nabegantenan tin Stella Maris komo e nan patrona. E mi ta kere nan prenchi den nan pòrtomonei sigur ora nan ta riba laman. Strea briante manera nos sa nos tin Poolster, nos tin streanan na shelu ku nan ta sigui ora nan ta nabegá. Pues mayoria di e paisnan kanti di laman tin un sea ku ta un zeemanshuis, un misa òf ku ta strea di mar. Na Hulanda ora bo bai Limburg, Tilburg, Limburg bas abou tambe tin un parokia masha grandi ku e ora bo bai bo ta mira paden e ster Maria Sterre der Zee. Tin kantikanan masha usa e nòmber Stella Maris. Tin skol na Kòrsou tin Stella Maris College. Ku men nòmber ta asina amplio ku mundialmente e ta wòrdu usa pero sigur ku e ta patrona di di nabegantenan, hendenan riba laman, piskadónan kese nan. Maria Stella Maris. Y nos ta para aki na na otro imagen Felix esaki ta un imagen dilanti di e convento di Seuran pa bisa caminda Seuran di Roosendaal cu a traha na Boneiru caminda nan a biba. E imagen aki mi ta asumi cu ta di San Francisco no pasobra e convent yama Sint Franciscus Convent. Exactamente. Ken tabata San Francisco? San Francisco un hoben, bueno, nos por bisa na siglo, na final di siglo diesdos pa cuminsamentu di siglo diestres, Francisco un hende di bon, di famia di bon moda, Komersiantenan tabata hasi hopi negosio tempu na Europa, pues un italiano na e pueblo Asis, San Francisco de Asis. Pues a lanta den den bon, den den luho, ta tin tur kos. San Francisco a bira San Francisco e mester a laga tur e rikesa aki tras pa drenta den e mundo di pobresa, di completamente bashi. El a cuminsa e bida siguiendo Hesus, pa biba manera Hesus realmente tabata bis'é cu e mester a biba y no den locual e tabata tin hopi cosnan mundano. Pues el a nace como manera mi a bisa un un noble, un hende cu por disfruta sin bay mucho enseñansa pero diberti. Anto el a haci tambe como hoben, diberti cu sèn di su mayornan, gasta nan cu bon bida, paranda, un mi a bisa un hende Un gai loko. Dus e Francisco aki. Parandero. Parandero. Nos por bisa palabra flat. E prome binti añanan di su bida Francisco tabata un parandero pero tambe tabata gusta challenge, alventura. Anto esei el a hasi dor di bai den e grupo di di bringamentunan. Nan ta tin gruponan militar di nan pueblonan. E tempo ei bo tabata haña ku siudatnan. sierto teritorio di mesun pais por ta nan ta lucha ku otro, nan ta bringa ku otro. Anto esei Francisco a hasi tambe, e lucha, anto el a kai asta sera ku un un na kuminsamentu di 1200, 1202 el a kai sera, anto el a keda un aña den e e prizon. Mal bida, e ora si ta mal bida, haña malesanan ku kasi a kousa su morto. Anto bo por bisa ta dor di rikesa di su mayornan el a sali bek. So lokual nan tabata nan tabata hasi antes, nan ta mata e regennan pa nan no tin gasto ku nan. Pero Francisco dor ku ta tin moda, anto nan ta warda nan komo regen pa haña un pago. Anto esei nan a hasi, esei nan a logra saka Francisco for di e prizon, anto kasi bo bisa el a bolbe bek hasi e mesun bida ku ta tin. Pero di el a disidí tambe di bai bringa na kontra e musulmannan. El a el a sigui ku e idea pasobra e ke tabata un kabayero, anto e tempu ya tabata mester ta lansa ku flecha ke esei nan tabata nan arma. Despues e ker a bira un bringadó riba kabai. Anto esei tabata e kruisvaardersnan, esnan ku ta bai bringa pa fe e fe katoliko kontra e musulmannan. Anto Mata mata hende mi komprende. E katolikonan ta kruel, Felix. Francisco aki nos por bisa sigur ku algun hende a muri na su man. Bo ta haña bon ku katolikonan tabata kruisvaarder ta mata hende asina aki, kruistochten ei. Bo ta bisa homber un religion por ta hasi algo asina aki? E no ta e no ta korekto, anto bueno mi ta kere sigur Dios a a kondená tur esakinan, pero e tempu ya tabata manera un soldá tira promé anto kaba puntra no. Pues sigur tabatin hopi matansa tempu di Francisco aki tambe. Hopi hende nan pera hopi hopi hende mes boy a muri den temporada ku Francisco aki tambe wordo lesiona e tambe a sufri hopi herida anto el a karga tur eseinan pa Señor pasobra nan ta mira asina aki ku bo ta bringa pa un lucha ta manera ora bo bai buska bo independencia Bo ta lucha pa bo pais bira independiente, bo no ta bai bisa ok mi no ta bai muri pasobra mi ke mantene mi bida, no bo ta bai bo ta bai guera. Pero esaki tabata otro kos, esaki tabata un guera pasobra ya kontra otro religion. Si, esta un guera pa ku un par di hende ku tambe ta nan tabata domina e e hendenan mester esklabitut. Mira e e fa. Bo ta kere bo por hustifiká morto ku morto? Pasobra nan a mata mi, mi ta mata bo tantu tantu. No, no, anto ta yega un momento ku Hesus ta trese kambio den bida di Francisco. Kon el a sosodé e kambio den su bida ei? E Francisco ki tabata un gai loko manera nos a bisa, anto e ta kasi bisa saka e. E rikesa di su tatanan kuminsá parti, e ta parti, e ta e ta generoso. El a bira un hòmber hopi generoso ku ta kèr pa animal ku tur esei, pero e ta kèr pa su próhimo. I anto Francisco ke hasi hopi kos, na dado momento e ta bai haña kastigo serka su su tata, ke mende un dado momento ku e ker a bende sierto propiedatnan, asta kabai ku tur eseinan. Anto su tata bis'é, Bueno, ta te kinanan no hasi kos ku mi, ku mi, ku mi rikesanan, ku mi kosnan. Anto ri Francisco rabia na nan kas, kita su pañanan, benta nan na pia di su tata, bisa te wèk, akinan mi ta kla ku bo. El a, el a kibra relashon ku su famia, mas tantu ku su tata. Anto el a bai biba un, un bida di mendigo. Limosnero, pober pober boy den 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 cayenan sufriendo na dado momento bay den den mondinan haci un bida masha duro mes hasta animalnan a cuminsa ta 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 namora di dje. Anto el a bira e berdad e e santo cu awendia nos ta corda cuatro di october a bira esta fecha cu nos ta dedica na San Francisco e e persona e hoben cu a dedica su bida cu hende a rechase pasobra den su heridanan su su mahos bida cu tabata hiba cu hende no por acepta cu bo ta drumi riba caya bo ta. Por bisa ku el a bira un modelo pa hendenan ku ta hiba un bida asina? El a bira un modelo, si, sigur sigur. Ta p'esei a bin e gruponan fransiskano ku a krea henter un sistema di bida, anto ku nos ta haña e grupo a bira masha grandi mes. Ku. Esnan aki mes ta Franciscanese nan ta bisa. Si, nan ta Franciscanese ku ta e òrdu ku despues a bin stablesé, pero manera nos a bisa Francisco kier a kambia mundu ku violensia, anto esei Dios a bis'é ku no, e kier a kambia e e rei, lo a bisa na Egipto e no ta tin rei, por no ta bisa nan e nòmbernan ku pero kuestionnan ta tin tribunan, nan ta tin podernan ku e ta bringa kontra nan, pero no a logra esei, pero si el a logra. Mira kla ku matamentu no ta no ta e kos ku bo mester hasi pa bo fe, pero bo kambia bo kondukta. Anto ora el a bai biba un bida nobo ku sigur esei si a hiba na na hopi bisa gloria, aseptashon di Señor, ku el a sigui gui'é den su bida. Pero ta ta mas o ménos un binti aña mas di su bida pasobra Francisco muri ku 44 aña, ke men hopi yòn. Pero el a hasi kantidat di kos ku rònt mundu bo ta haña un skol, misa, misa ku su nòmber, ku ku gruponan ku a krese masha grandi mes ku te na Boneiru nos ta haña e señornan e fraternan fransiskanonan ku a bira un órden. Nos ta mira nan ta bisti na e toga maron. Pues rekonosí rònt mundu masha grandi mes pa pa e echo ku Francisco a dediká su bida kompletamente na hasi bon obra. Anto tin hopi storia, esun di wòlf ku el a no ta tin un wòlf ta ataká un pueblo, anto na dado momento nan ta por ta kome tur esta ataká yunan chikitu, bestianan, anto na dado momento el a bai papia ku e wòlf. Komo un hende ku ta komuniká ku naturalesa, el a dominá e wòlf modo ku henter e pueblo a bin apresiá trabou ku Francisco a hasi ku nan ta duna e wòlf kuminda e pueblo na dado momento a bira amigu di e wòlf te ku nan ta dun'é kuminda. Anto asina bo ta mira ora Francisco ta bai prediká para nan ta bin sinta riba su kabes, riba su skouder, tur e bes nan ta skucha ku atenshon. El a mustra ku nos mester skucha e bon notisia. E ehèmpel ku paranan animalnan ta duna ku hende no tabata apresiá. Ami ta mira un karpachi na su pia ei, na awor ei na Inmaculata Concepcion, Mama Maria, nos a mira un kolebra. Akinan un karpachi. Felis aki ta. Francisco tambe pone énfasis, nos ta mira tambe na hopi imágen, pero principalmente na esun di San Francisco ku un karpachi esei significa morto, no? Ke meni no sta akinan pa semper. Ora Francisco a kere ku su bida tabata di paranda te na final, ku Hesus a hala su atenshon. Mustr'é ku un dia nos tin ku bandoná esakinan, e luhonan aki, anto nos bida ta pa traha pa bai den Reino di Dios. Anto orita nan ta proyektá esei ku un un karpachi, un kabes di un defuntu, esei ta pa mustra nos ku un dia nos tin bandoná e mundu aki, nos tin ku muri. Dus realmente nos ta biba pa muri. Kon ku nos saka nos kuenta? Si nos a nase, un dia nos tin ku muri. Dus, sea ku nos biba, manera Beibel ta bisa, 70, 80, algun ta yega 90, 100, pero un dia nos tin ku bira karpachi. Entonces esei ta e siñal, biba pa un tempu, kòrda ku un tempu nos tin bai laga tur lokual nos ta nos ta haña akinan na tin hende hopi rikesa, tin poko, tin ta biba pober, pero lokual nos tin, nos tin bai laga atras.